कहाँ गए मुनीर साहब मेरे दत्थे लेके अब ये पहुंचे नहीं। जिस रफ्तार से हमारे दत्थे बढ़ रहे हैं आपको मजदूर रखना पड़ेगा साहब। आयात कुरानी का हमको अलग रखें एक तरफ। ठीक है, आज का दर्स शुरू करने से पहले कल का कर्ज चुका देना ज़रूरी है। हम बात कर रहे थे कि Kur'an ki bugünkü derse girmeden önce dünkü borcu vermek istiyorum, ödemek istiyorum. Biz Kur'an-ı Kerim'e göre ne etki olur onu beyan ediyordum ve ona mukabil Kitab-ı Mukaddes ve tarihçiler ne diyorlar. Bu arada Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini ben okumuştum. Tekrar geri gelmeden önce Kitab-ı Mukaddes'ten bahsetmek istiyorum. Kitab-ı Mukaddes bunda ne rol oynamıştır? Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın hadiselerini ortaya çıkarmak, onların izlerini ortaya çıkarmak için ve zihinlerde hikaye yaratmak için Kitab-ı Mukaddes ne demiştir? Egyptologistler, yani Mısır tarihinin eski hatıralarından okuyanların beyanatları çok güvenilirdir. Çünkü onlar ne yazıldıysa onu okudular ve tarihi bir manzarayı ortaya çıkardılar. Onların tarihi manzaralarının Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın olaylarıyla bir alakası yoktur. Çünkü onlar bütün tarihi maddeleri ve Hz. Musa ve Firavun'un birbirleriyle olan ilişkilerinden bahsetmiyor. Hatta İsrail'in ismi dahi ilk defa Min Fatah zamanında bir yerde bulunmuştur. Yoksa İsrail'in ismi dahi yoktur. Onun için bir taraftan tarihçilerin ve bunun uzmanlarının düşüncesi vardır. Kabul edilir. Tamamen değil. Bir derece kadar, yani din dışındaki tarih de onların taassubları ona ortak olmamıştır. Yazılarına referans veriyorlar ki bugüne kadar mevcuttur. Bir derece kadar güvenilirdir ki bu tarihte ne uzmanlar varsa hepsi kabul ediyorlar ki Mısırlılar kendi tarihlerini korumak için tam güvenilir değildi. Firavunların bütün başarısızlıklarını ve her bu gibi hadiseleri gizliyorlardı ve her başarıyı abartarak beyan ediyorlardı. Onun için bu güvenilmezdir. Hz. Musa Aleyhisselam ve ona mukabil olan Hz. Musa'nın hesaplarından bahsedilmediyse kesindir ki Firavunların kibiri buna izin vermiyordu ki işçilerin bir lideri ortaya çıksın ve diyor ki bu işçileri bunu dışarı çıkarın diyor ve biz onu tarihimize niye yer verelim diyorlar. Özellikle eğer padişah ondan yenilgiye uğradıysa onun asla zikrinin gelmesine izin vermeyecekler ve bunu yaptılar. Tarihçiler bu sebepten yoktur diyorlar. Fakat Firavunların zamanları birinin arkasından men ediliyor. Ne kadar zaman yaşadılar, kimin arkasında kaldı. Kitab-ı Mukaddes'e buna güvenmediler. Tarih bakımından onu beyan ettiler. Onun için bunu kabul edebileceğiz, kabul etmeliyiz. Çünkü genellikle bu resim güvenilirdir ve
eğer bir şüphe varsa tarihçiler yazıyorlar ki filan yerde 10, 12 sene, 11 sene, 12 sene kalmıştır diyorlar. Yaşları bakımından biraz şüphe vardır. Mesela Ramses'in yaşı, ikinci Ramses tahta çıktığı zaman 29 yıl meşhurdur. Fakat bir tarihçi, çok güvenilir bir uzmandır, 18 yaş beyan etmiştir. Diyor ki büyük değildi, genç bir şehzadeydi tahta çıktığı zaman. 18 yaşında kral olmuştur. Ve bütün tarihçiler bunu az da olsa kabul ediyorlar. Ve burada Kitab-ı Mukaddes'in referanslarına güvenecekler. Hz. Musa ya Ramses'in başında doğmuştu ya da onun babasının yaşında, ya bu ya bu. Burada herkes aynı fikirdedir. Onların çıkışına gelince bu zamanda ne zaman çıktılar? Güvenilir iki imkan vardır. Her ikisi arasında bütün tarihçiler dolaşıyorlar. Ya diyorlar ki eğer Seti zamanında doğduysa o zaman Ramses zamanında mukabele oldu ve uzun zaman Ramses ile mukabele yaptı ve çıkışta o zaman oldu. Çünkü Kitab-ı Mukaddes'e göre min fatahaya kadar gelmiyor bu çıkış. Onun için büyük bir taife, diğerlerden daha üstün olan bunu kabul ediyor. Min fatah zamanında doğdu ve Seti zamanında doğdu diyorlar. Ramses, ikinci Ramses'nin zamanında onunla mukabele yaptı ve oradan huruc etti. Ramses'i kabul ediyorlar ki mutlaka arada vardır. Ondan kurtulup çıkamıyorlar. Ramses'in başında doğdular diyorlar. Ve 67 senesine kadar Ramses kaldı ve ondan sonra geri geldi ve min fetah zamanında karşı mukabele etti. Bu iki resim vardır birbirlerinin önünde. Ve burada şüphe Kitab-ı Mukaddes yaratmıştır. Bunların levhalarına gelince bu levhalar bakımından birkaç senelik fark vardır fakat tezat yoktur. Çelişki söz konusu değil. Konular birbiriyle çelişmezler. Fakat Kitab-ı Mukaddes'ten yardım ettikleri zaman aldandılar. Egiptologistler, Mısır uzmanları dediler ki kendi bilgilerini Kitab-ı Mukaddes'ten istifade etmek için Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını Kitab-ı Mukaddes'in beyanatlarını kabul ettiler ve ondan sonra da bir çıkmaza girdiler. Bir tek yok ki Kitab-ı Mukaddes'in beyanını aynen kabul etsin. Onun için sanki bir diktatör karar veriyor. Bazı şeyleri kabul ediyorlar ve bazıları reddetme mecburdurlar. Çünkü Kitab-ı Mukaddes'te çelişki çoktur. Ve Firavun gark oluşu olayı Kitab-ı Mukaddes'te vardır. Eğer o kadar güvenilir ise neden ondan bahsetmiyorlar? Sonunda Kur'an ve Kitab-ı Mukaddes'i karşılaştıran Bukhari zikreder ve der ki bilerek bunu terk ediyorlar. Sebep şudur ki çaresizlikleri vardır. O zamanın kesin ispat edilmiş olan tarihinde bir Firavun'un gark oluşu zikredilmemiştir. Bu doğrudur ki belki zikri olmayabilir. Ancak yine de gark olmuş olabilir, boğulmuş olabilir. Fakat kim idi? Eğer Ramses boğulduysa ondan sonra Ramses'in tarihi niye korunmuştur? Boğulma hadisesinden unutulmuş olabilir. Ancak çıkış zannediyorlar. Hz. Musa bırakıp gitti. Ondan sonra
boğulmuş olan Firavun 20-25 sene nasıl hükümranlık yapabilir ve bütün o tarih yazılıyor ve ondan sonra gelen niye onun Exodus'tan çıkıştan sonra niye onun yerine geçtiği beyan ediliyor. Niye 25 sene sonra geldiği beyan ediliyor. Apaçık şudur ki Ramses ve onun leşinin karşılaştırmasından kesin olarak ispat ediliyor ki büyük bir zat hastalıklardan dolayı ölmüş olan bir Firavundur. Doktorlar üzerinde araştırma yaptılar. Arteriosklerosis alametleri vardır. Onun son devri çok çaresizlik içinde geçmiştir. Onun için onun hükümeti zavala uğraşmıştır son zamanlarda. Ve dişin hastalıkları vardı. Öyle araştırma yapılmıştır. Ne kadar araştırma, bilgili insanla araştırma yaptılar. Çok eziyet verici bir hastalığı vardı. Diş hastalığın. Ve ondan dolayı ölmüştür. Ve onun amareleri şunu öğretiyor, gösteriyorlar ki tabi olarak ölmüştür, hastalıktan ölmüştür ve yaşı 95 yahut 100 yaşına yakın idi. Bu Firavun nasıl onu gark etsinler? Nerede gark etsinler? Zor olan budur. Onun için diyorlar ki kitabın gark olayından gözlerini çevirirler. Bütün tarihçiler mecbur ediyorlar ki en azından bunu yanlış kabul etsinler. Ve bunu yanlış kabul ettikleri zaman diğer tarihteki hesabın delili nedir? Tarihler birbirleriyle çelişkilidirler. Ve sebepsiz olarak kabul ederler ki bir Firavun zamanında doğdu ve ikinci Firavun'un zamanında öldü ve asıl sıkıntı budur. Eğer Minfata zamanında doğduysa, Seti zamanında doğduysa Minfata zamanına kadar Kitab-ı Mukaddes'e göre ulaşamaz. Hiçbir zaman ulaşamaz. O zaman mecburdur arada geri getirerek Ramses ile karşılaştırmasına. Ve Minfata'ya inananlar Ramses'in zamanında doğduğunu beyan etme mecburdurlar. Ki gelecek Firavun'a kadar ulaşsın. Bütün bu Kitab-ı Mukaddes'in uyandırdığı şüphelerdir. Şimdi Kitab-ı Mukaddes'in zamanlarını okuyorum çünkü nasıl tarihçileri bunlar musibete soktular. Eğer Kur'an olsaydı bir kıyamet koparırdı. Nasıl bu tezatlı bir çelişkidir. Öyle iddia eder ki insanın aklı bunu kabul edemez. Hepsi öyle yazılı Muhammed'in kendi kafasının şeyleriydi. Böyle beyan ederler idi. Fakat Kitab-ı Mukaddes'inde gözlerini kapatırlar. Takvaya tamamen aykırı. Eğer zerre kadar burada belki bir hata olmuş olabilir diyecekler. Fakat Kur'an-ı Kerim'e saldırırlar hayvanlar gibi. Şimdi Kitab-ı Mukaddes'i ben sözlerini size okuyacağım. Bunların göz ardı ettikleri Kitab-ı Mukaddes'e göre Lavi'nin Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesinden bahsediliyor. 3 ay kendi oğlunu gizledi ve daha sonra gizleyemedi. Bir çocuğunu bir Kerim'in beyanına alır. Kur'an-ı Kerim diyor ki bir boks, bir kutuda ki suyun giremediği bir kutuda ve koy ve nehirlerin içine onu akıt. Ama bir çalıya bıraktı. Nasıl bilinebilir? Nereden biliyordu? Eğer orada bir çalı da olursa Firavun'un kızı çıkacak ve görecek. Bunu nereden biliyorlardı? Kur'an diyor ki hayır, orman değildi, çalı değildi, deryaya akıt denmişti ki herkes onun görsün ve dikkatlerini çeksin ve bu nedir diye herkes tabi olarak ona dikkat etsinler.
İkincisi Kitab-ı Mukaddes diyor ki kız kardeşi uzaktaydı ve gördü ve Firavun'un kızı geldi ki ve dedi ki ben size anlatayım. सिर्फ बेटी Bütün bunlar जो बेटी का जिक्र करती है ये कोई बेद नहीं bunları bırakalım şimdilik. हमें इसको Kız kızın bahsinde ediliyor. क्योंकि कुरान ने जो मूसा की Bunu kabul edebiliriz. Bir mani yoktur. Çünkü Kur'an Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın Firavun'un karısından bahsetmiştir. O dediydi biz bunu benimseyeceğiz. Şunun için bununla çelişkili değildi ki Firavun'un दरियाफ्त किया हो बेटियों karısı oraya gitmiş olabilir. Bu mümkün değil. Evet kendisi kızları belki onu öğrenmiş olabilirler. Çünkü ज्यादा इम्कान नजर padişahlar için bazı yerler özel olarak tutulur. Fakat bu imkan daha büyüktür ki kızlar gitmiş olsunlar. Ailenin kralın ailesinden orada piknik yapmakta olabilirler ve o zaman bu hadise yaşanmış olabilir. Ve kız lazimen annesine getirmiştir bu. Bakın ben bu çocuğu getirdim. क्यों ना हम इसको अपने Anne onu sevmiştir ve ondan sonra Kur'an-ı Kerim diyor ki onu benimsemiş. Biz niye bunu kendimiz saklayalım? Ki जब आयत आई ilk olarak diyor ki benim gözlerimin sonra bizim gözlerimizin diyor. Ayet gelince ben onu size anlatacağım. Şimdi Kitab-ı Mukaddes'ten bahsedeceğim. दूध पिलाने का मामला तय हुआ उसके पास रखवाया गया अमानतन Sonra anne geldi. ऐसी हैं जिनमें कुरान Sonra süt verme, meme verme meselesi oldu. Bütün bunlar öyledir ki Kur'an-ı Kerim ile çelişkili bir beyanat yoktur ki biz onu açık olarak beyan edelim. बाहर अपने भाइयों Buradan ikinci söz başlıyor. Bu arada Musa büyüyünce erkek kardeşlerine gitti ve onların meşakkatlerini gördü ki bir Mısırlı birisini öldürüyor. Sanki ilk defa dışarı çıktığı gibi bir कुरान की diş vardır. Onların meşakkatlerini gördü. Burada Kitab-ı Mukaddes ve Kur'an'ın beyanatında bir fark vardır. Kur'an-ı Kerim'e göre ilk olayı bir gün önceki olayı वाकई ये पहला वाकया bu Kitab-ı Mukaddes beyan ediyor. Bu iki ayrı olaydır. Birisi birinci ondan sonra ikinci olay. Birinci olayda Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın kavminin bir kişinin Firavunlu birisiyle bir kavgası vardı ve ikinci günde aynı olay oldu. यानी वो एक और दूध Hz. Musa'nın kavminin bir şahsı kendi düşmanıyla दुश्मन से था başka bir düşman vardı onunla dövüşüyordu. Kitab-ı Mukaddes diyor ki ilk gün düşmanıyla कर रही है ikinci gün İsraillileri birbirleriyle dövüşüyorlardı. जोर है कि उस इसराइली Bu da Kur'an-ı Kerim'in beyanatına göre zayıftır. है बाइबल के बयान के मुताबिक Çünkü İsraili Musa'ya dediyse eğer Kitab-ı Mukaddes'e göre İsraili ise sen dün yaptırdın şimdi yine yapıyorsun. Sen cebbar olmak istiyorsun. और उसको इत्तला होने İsraili bunların hem kavmi idi nasıl दूसरा जो korkutabilirdi के मामले में दोबारा दखल ve Musa Aleyhisselatü Vesselam da üzüntüye kapılmazdı. कर कहा है कि तू जब्बार बनना चाहता है İkinci düşmanın meselesine gelince geri dönerek dedi ki sen cebbar mı olmak istiyorsun? Dün dahi sen aynısını yaptıydın. O zaman Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam korkuya kapıldı. Bu düşman bundan haberdar olmuştur. Ben sır zannediyordum. Kimse bilmiyor diyordum. Şimdi herkes onu biliyor. Düşman bilgi almışsa o zaman tehlikedeydim. O zaman bir müddet için gizlendi. Ve ondan sonra ihbarcı kendisine verdiği Kur'an-ı Kerim'e göre Firavun seni öldürmeye karar veriyorlar. दूसरे दिन मिस्री उसके एक इब्रानी Kur'an-ı Kerim'in beyanatı budur. Kitab-ı Mukaddes'in beyanatı şudur ki ikinci gün Mısırlı onun bir kardeşini dövüyor. Ondan sonra sağa sola baktı. Başka bir kimse yok deyince onu öldürdü ve ondan sonra da gizledi onun naaşını. करीम ने बाद में बयान किया पहले नहीं Yatarakkabu haifan. Kur'an-ı Kerim daha sonra beyan etmiştir, önce değil. Çünkü burada bir şüphe vardır. हो गई है और निकलना
şüpheli şekilde görüyordu Musa Aleyhisselatü Vesselam. İkinci gün dışarı çıktı. Birisi beni görüyor mu diye araştırıyordu. İlk günün olayı değildir bu. Kitab-ı Mukaddes ilk güne kadar onu mensup ediyor. İkinci gün dışarı çıktı ki İbraniler birbirleriyle dövüşüyorlar. O zaman dedi ki sen dostunu niye dövüyorsun? O da dedi ki kim seni bizim üzerimize adaletli kıldı? Sen o Mısırlıyı öldürdün, beni de öldürmek mi istiyorsun? Burada gözdağı vermek Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın hem kavim olana intisap edilmiştir. Dün sen onu dövdüğün gibi beni de mi döveceksin? İki kavim arasında bir çelişki vardı. O zaman Firavun'un Mısırlı aleyhinde bir Beni İsrail'de bir hareket vardı. Ve bunların dövüşmeleri birbirleriyle karşı sempati gösterirlerdi. Hz. Musa kendi kavminden olan insana yardım için geldiği zaman şahit budur, bu dışarı çıkmayacak diye düşünüyordu. Ancak o çok dövüşken birisiymiş. İhbarını da haberini de meşhur etmiş. Çünkü araştırma yapılmıştır demek ki ve bunun neticesinde bu Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhinde şehadet etmiştir. Çünkü ikinci gün yine başka birisiyle dövüştü. O zaman yine Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı çağırdı. Ve ikinci Mısırlı haber aldı. Bu ne olaydır? Şöhret bulmuştu. Hz. Musa bilmiyordu ki bunun karakteri nedir. Sen cebbar mı olmak istiyorsun? Dün sen adamın birisini öldürdün, bugün beni de mi öldürmek istiyorsun? Bu daha fazla akıllı bir hadisedir. Akla yatkındır. Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği. Ve bunun üzerine Musa Aleyhisselatü Vesselam bunun şahi olduğunu öğrendi. Orada karar veriliyor diye Musa Aleyhisselatü Vesselam bu arada gizleniyordu ve dikkatli bir şekilde dışarı çıkıyordu. Şimdi Midyen'in hadisesine bakalım. Tarihi bakımından ben size ilk hikayesini anlatayım ki bu konuları fazla bilmeyenler, bugün derse katılanlar bizim neden bahsettiğimizi anlasınlar. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın bu olaydan sonra birinci hicreti oldu. Kitab-ı Mukaddes'e göre ve Kur'an'a göre de bunda hem fikirdirler. Şimdi Midyen'e doğru gitti yahut Medyen'e. Burada da hem fikirdirler Kur'an-ı Kerim ve Kitab-ı Mukaddes. Oraya gidince Hz. Şuayb Aleyhisselatü Vesselam'ın sığınmasına girmiştir. Ve Yetru ve Kitab-ı Mukaddes'in beyanatında bir yerde Yetru diyor ve bir yerde Ravil diyor. Belki bunu fazla gerek yoktur bunu abartmaya. Her kim ise onun toprağına girdi Musa Aleyhisselam ve oraya gidiyordu bir ağacın gölgesinde. Kur'an-ı Kerim'in beyanatına göre iki kızı gördü. Onlar sıralarını bekliyorlardı. Kitab-ı Mukaddes'e göre 7 kız idi. Ve sırasını beklemiyorlardı. Su doldurarak kapları dolduruyorlardı ki hayvanlarına su versinler. Sonra Kitab-ı Mukaddes'e göre bu hadisedir. Orada oturuyordu Musa Aleyhisselam ve Medyen dediğimiz
kavim Midyen yahut Midyan olarak Kitab-ı Mukaddes'te yazılı olur. Midyen yahut Midyan'ın kahinin 7 kızı vardı, geldiler ve su doldurarak kaplara doldurmaya başladılar. पंजाबी लिखा है अंदाजा है कि घोड़ा सा बनाया हो कब गया Katra kelimesi Urduca olarak bu nedir diye soruyor Emirül Müminin. Birisi diyor ki Pencapça'da da biz aynısını diyoruz. पंजाबी झोल भी कटरे कहते हैं Su नहीं चला छड़ दो कटला कहते ने कटला या कटरा कटला या कटरा कटड़ा हैं ऐसे ही कटरा ही लिखे है वही होएगा Katra पंजाबी जुबान बड़ी कदीम है Pencapça'da ne deniyor? Aynısı yazılıdır, aynısı olacak. ताकि Pencapça çok eski bir dildir diye gülüyor Emirül Müminin. आने लगे और तरह की कहानी है Şimdi çobanlar gelip onlara kovmaya başladılar. Bu hikaye bambaşkadır. पानी पिलाया कुरान Musa durdu ve onlara yardım etti. कर रही थी Ve onların hayvanlarına su verdi. Kur'an yalnız şunu diyor ki bekliyorlardı. लेते हैं ये बड़ी माकूल Bunlar kuvvetlidirler, belki yaramaz da olabilir. लेकिन इन Biz bekleyelim. Bu makul bir şeydir. Kabul edilirdir. Fakat hepsini bir ecnebi ये भी जिमनी मामूल onları kovdu. Bunu kabul edemeyiz. Ancak हज़रत मूसा ने आगे बढ़ bu da küçük bir şeydir. Daha ilerleyelim. हालांकि असल जगह से Hazreti Musa चुकी थी बाइबल bunları kovdu ve hayvanlara su verdi. कर रही थी Halbuki Kitab-ı Mukaddes'e göre su almışlardı zaten. लेकिन हज़रत मूसा Ve जिस जगह से पानी लिया जा रहा था su verebilirlerdi. गिडरियों का Kur'an-ı Kerim'in beyanatı şudur. Nereden su alınıyor idiyse orada kalabalık vardı फिर पे जाकर जब फरमाता है कि ve orada kızlar girmek istemiyorlardı. शर्म से Sonra sonunda diyor ki ऐसी istihya ile yürüyorlardı. Utanarak. घट में जिसमें Öyle temiz hayalı kadın kızlar इतना पसंद ही नहीं करती erkeklerin kalabalığına her mizac insanlar erkek olurlar, oraya girmek istemezler. Bu kitabı Kur'an-ı Kerim'in beyanatı çok güzel ve insan fıtratına uygundur. आईल लिखा हुआ है अब यतरू गायब हो गया Ancak sonunda लेकिन फिर दोबारा babaları Ravail değil Yatru kayboldu. Sonra yine Yatru olacak. उसने पूछा Belki Ravail onların bir mensabi olabilir. ने हमको Bir derece bir sen bugün niye çabuk geldiniz? Bir Mısırlı bizi korudu çobanlardan ve bizim yerimizde hayvanlara su verdi. O kızlarına dedi ki o adam nerededir? Niye onu bırakıp gittiniz? Onu çağırın ki gelsin yemek yesin. Musa onunla birlikte oturmaya razı olduğunda sonra Safura'yı Musa ile evlendirdi ve onun bir tane oğlu oldu ve dedi ki ben ecnebi bir ülkenin misafiriyim ve bir müddet sonra böyle oldu ki Mısır'ın kralı öldü. बादशाह के जमाने में आपने हिजरत की है Şimdi burada बादशाह मर गया esas konu budur. और उस वक्त Hz. Musa Aleyhisselam'ın hicret ettiği kral öldü ve o ana kadar kayınpederinin hayvanlarını otlatıyor. Eğer bu Ramsis ise bu kral ki onun zamanında eğer hicret ettiyse Musa Aleyhisselam o zaman başka bir şekil ortaya çıkacak. Eğer birinci padişah ise onun zamanında doğduğu सैटी के जमाने में o zaman o Seti'dir. ही के जमाने में आपको जगह छोड़नी पड़ी Eğer Seti zamanında büyüdüyse ve Seti zamanında yeri bırakmaya mecbur olduysa 9 yıla kadar bir çocuk olacak. बाद उसकी Dövüşerek diğer insanları öldürüyor. रैमसिस Ve ondan sonra onun hicreti o kadar büyüyecek ki Ramsis इनकी वापसी 67 sene hükümranlık yapmış olacak. Ondan sonra Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın geri gelmesi mümkün olacak. ये ज़्यादा पसंद करते हैं Anladınız mı? है ना I'm sorry सैटी Yahut da ikinci durum budur ki
tarihçiler Seti öldükten sonra ilk düşünceye göre Seti zamanında doğdu. Seti zamanında hicret etti. Seti öldü ve ondan sonra geri geldi. Bu o kadar azdır ki Kitab-ı Mukaddes'in ikinci hesabı bununla çelişkilidir. Seti en fazla 10 yaş kalmıştır. 10 sene. Bazılara göre 11 sene. 15'e kadar yaşamıştır. Haydi diyelim 15 diyelim. 15 seneye kadar Seti bundan daha fazla ilerlememiştir. Ve onun zamanında onun buyruklarını yerine getirmekten sonra Musa Aleyhisselatü Vesselam doğuyor. Eğer bu kabul edilirse o zaman Seti'nin zamanında onun ölümünden önce kesinlikle Hz. Musa'nın ilk hicreti ispat edilir. 8-9 yaşlı bir çocuk olacak. 8-9 yaşındaki bir çocuk hicret eder, tek başına gider, orada çobanlarla ulaşır. Kim onu kabul edecek? Dövüşür. Sonra yine orada evlendirilir. Bütün bu hikaye olur, uydurulmuş. Sonra bu zamana kadar o ölüyor. Eğer Seti olursa, Seti'nin yaşı o ana kadar olacak, 60-70 senelik bir hükümranlığı yapmış olacak. Kitab-ı Mukaddes Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam 80 yaşına geldiğince bu hadise oldu. Hz. Allah ona haber verdi ki kral ölmüştür. O zaman Musa yaş 80'e kadar ulaşmıştı. O ana kadar Seti mi kral olarak kaldı? Eğer Seti zamanında hicret ettiyse Seti'nin yaşı Ramses'in hükümranlığını yemiş olacak. Onun için Seti zamanında doğdu diyenler ve aynı zamanda hicret edenler ve Ramses zamanında geri gelenler Seti'nin ölümünden sonra kabul ediyorlar. Kitab-ı Mukaddes'ten alırlar ve Kitab-ı Mukaddes'e çelişkili söylerler ki her ikisi kabul edilemez hiçbir şekilde. Onun için bu kabul edilemez. Şimdi Ramses zamanında doğdu diyelim. Ramses zamanında doğduysa Ramses kaç yaşındaydı? Benim eğilim, ben 18 yaşındaki eğilimi kabul ediyorum. Çünkü Allah Teala diyorlar ki genç idi ve ondan sonra çok büyük karşılaştırmalar yapmıştır ve Musa geldikten sonra da güçlü kabul ediliyor. Onun için çok fazla yaşı beyan edilemez. 18 yaşında Hz. Musa Aleyhisselam orada doğdu. O da 18 yaşındaydı o zaman. Ve bazıları diyorlar ki 1291 İsa Aleyhisselatü Vesselam'dan önce bu tahta çıkmıştı. Bazı kimseler derler ki 1292 İsa Aleyhisselatü Vesselam'dan önce tahta çıkmıştır. 1991 senesine inananlar diyorlar ki 18 yaşındaydı. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumu 1992 beyan ediliyor. Bu kabul edilir bir düşüncedir. Ramses gelince onun hükümranlığı bir yaş geçmişti. Bu arada yasalar yürürlüğe koymuştu ve çocukların öldürülmesine karar vermiştir ve ondan sonra Musa Aleyhisselatü Vesselam doğdu. Yani aşağı yukarı bir sene sonra bu 91 kabul edilir bir düşüncedir. Bu 18 yaşındaydı. O zaman Musa Aleyhisselatü Vesselam hicret etti. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşı Kitab-ı Mukaddes'e göre yahut araştırmacıların yaşına göre 25 ile 30 yaş beyan ediyorlar. Ve bu da kabul edilirdir. Ramses zamanında doğması, onun zamanında ölmesi, buluk çağına ulaşması ve Ramses zamanında karşılaştırma yapması ve düşmanı yenilgiye uğratması bu mümkündür. Eğer yaşı 25 ise 25 yaşında genç bir tam kuvvet kazanmış olur. Bazı araştırmacılar mesela Peaks Bible Kitab-ı Mukaddes'in tefsiri vardır.
40 sene beyan ediyor. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk hicreti 40 yaşında olmuştu. Ancak Kur'an-ı Kerim'in beyanı beyan ettiğim zaman bunu doğrulayacak. Kur'an-ı Kerim'in beyanatı o kadar tamdır ki bütün yaşlar ondan çıkarılabilir. Ona geri gelince size anlatacağım ne kadar yüce bir kelamdır. Ancak tarihçiler ve Kitab-ı Mukaddes'in müfessirleri tahminlerinin iki kenarı vardır. Ya Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam 25 ve 30 yaşları arasındaydı ve o zaman kralın hükümetini olduğu ve dövüşme hadisesi de yaşandı. Demek ki Seti olamaz. Çünkü Seti zamanında doğarsa ve 25 seneye kadar gelirse bütün tarihçiler bunu reddedecekler. Egyptologist, Mısır tarihinin uzmanları bunu kabul edemezler. Onun için bu asla, bunu unutun. Seti zamanında doğduğunu unutun. Ramses zamanında doğdu. Şimdi bundan sonra ikincisi Ramses zamanında doğdu ve Minfata zamanında geri geldi. Bu acaba kabul edilir midir, değil midir? Ve Kur'an-ı Kerim'in ileri sürdüğüne göre midir, değil midir? Bunun üzerinde biz ilerlediğimiz zaman geri gelelim. Medyen'e geldi. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam 20, 25, 30 yaşları arasındaydı ve anlaşma yapıyor kayınpederiyle. Kur'an-ı Kerim diyor ki ilk yaşı 68 yaşından sonra oluyor. Kayınpederi dedi ki ben seninle anlaşıyorum. Sen benim kızımla evlen. Gerekliydi ki o zaman kızların korunması için onların elinde bir oğlan yoktu. Zikir yoktur. Kitab-ı Mukaddes'e göre bir oğlanı vardı. Fakat Kur'an-ı Kerim bir oğuldan bahsetmiyor. Kitab-ı Mukaddes dahi 7 kızın gittiğini beyan ediyor ve erkek evladından bahsetmiyor. Fakat daha sonra bir yerden oğulları da çıkarıyor. Yahut da ya sonradan doğmuş olabilirler yahut da zaten yok idiler. Ancak 7 tane kıza göndersin ve oğlan olmasın, bu da çok tuhaftır. Yahut da belki çok küçük olacaklar. Her iki durumda Hz. Musa Aleyhisselam'ın o evde kalması uygun değil. İlla evlilik yapması dışında. Kur'an-ı Kerim bunu kabul ediyor. Kocası kendisi kabul etti. Kitab-ı Mukaddes diyor ki benim kızım Safura ile evlen. Kur'an-ı Kerim ismini söylemiyor. Yalnız şunu diyor ki haya ile yaşayan, yürüyen kız idi galiba. Onun beyanatı çok enteresandır. Dedi ki kaviyun amin. Bize hizmet etmiş olan kuvvetlidir. Kuvvetli olmakla kalmayıp çok güvenilir birisine benzer. Bundan biz asla tehlike duymayız. Emindir. Onun için ona güvenilmiştir. Hz. Şuayb Aleyhisselam dedi ki onu çağır. Onunla anlaşma yaptı. 8 seneye kadar sen mutlaka burada kalacaksın. Bana hizmet etmeye. Benim evimde çoban olarak yaşamaya. Sonra 10 seneye kadar ben sana izin veriyorum. Eğer 2 sene sen kalmak istersen 10 sene sondur. Ondan sonra sen ayrı ve ben ayrı. Ondan sonra ayrılacağız. Hz. Musa Aleyhisselam'ın zikri Kitab-ı Mukaddes'te şudur ki Hz. Musa dağ hadisesi olduğu zaman o zaman Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşı o kadar idi ki Firavun o ana kadar ölmüştü. Hangi Firavun ile zamanında dışarı çıktıysa
Hz. Musa aleyhissalatü vesselam peygamber olduğu zaman ondan önce o Firavun ölmüştü. Ve Kur'an tam bambaşka bir hadise beyan ediyor. Şimdi Kitab-ı Mukaddes'in bu düşüncesini ilerletiyorum. Ne kadar tehlikeli ve hiç güvenilmez bir konudur. Kitab-ı Mukaddes onu bize kabul ettirmek ister. Kitab-ı Mukaddes'e göre Musa aleyhisselam orada kaldı. Aşağı yukarı 40 sene orada hayvanları otlattı. Ve Allah-u Teala bekledi. 40 yaş geçince ateş üzerinde Allah-u Teala kendisini gösterdi ve dedi ki şimdi senin tehliken yoktur. Firavun ölmüştür. Yani Allah-u Teala dahi aciz idi o Firavun'un karşısında ve Musa'yı koruyamazdı ondan. Onun için 40 sene bekletti. Ve o ana kadar onun kayınpederi Kitab-ı Mukaddes'e göre daha genç mevcut idi. Halbuki gittiği zaman Kitab-ı Mukaddes diyor ki çok yaşlıydı. Çok yaşlı. Nerededir o kahin? Onun yaşına 40 sene daha ilave edelim. Hala da dolaşıyordur. Ve onun yaşına yine ilave edelim. Çünkü ilave edersek yine o koşuyordur. Koşuşuyordur. Kitab-ı Mukaddes'te bir tezat var. Bir tarafta diyor ki bu dağ hadisesi olduğu zaman ve ateş kendisine gösterildiği zaman ondan sonra Hz. Musa kocası kayınpederine gidiyor. Ondan izin alıyor. Ve diyor ki tamam git diyor. Ve karını, çocuklarını eşeğe bindiriyor ve malzemeyi ve geri gidiyor. Hadise budur. Ve diğer taraftan Kitab-ı Mukaddes diyor ki hicretten sonra Hz. Musa dışarı çıktığı zaman nerede kamp kurduysa aynı dağın yanında onun kayınpederi Yatru kızlarını eşini ve kızlarını getirdi. Beraber değildiler daha önce. Onlara getirdi. Mesaj verdi ve Musa dışarı çıktı. Ve eğilerek selam verdiler ve teşekkür ettiler. Al bakalım kendi aileni dedi ve ondan sonra yine yaşıyordu. Yaşlının ne kadar ömrü oluyor? Kitab-ı Mukaddes çoğaltıyor ve o kadar güçlü, kuvvetli gösteriyor ki onu koruyarak onları götürüyor ve al diyor ben şimdi geri gidiyorum diyor. Kitab-ı Mukaddes'in beyanatı budur. Onun için Kitab-ı Mukaddes kesin beyan ediyor ki Hz. Musa Firavun ile karşı çıktığı zaman Hz. Musa'nın yaşı 80 yaşındaydı. Geri döndüğü zaman. Bu önemlidir. Huruc bab 7 ayet 3 ta 7 खुदा ताला ने समझाया उसको हज़रत मूसा Huruc 7 bab çıkış 7 bab ayet 7 şunu de ve şunu de diye Allah-u Teala söyledi. Allah-u Teala diyor ki ben Firavun'un kalbini katılaştıracağım. Kendi mucizelerini Mısır'da göstereceğim. Yine Firavun senin sözünü dinlemeyecek. O zaman ben Mısır'a ceza vereceğim ve İsrailoğullarını dışarı çıkaracağım. Ve Mısır'a ceza vereceğim zaman İsrailoğullarını dışarı çıkaracağım zaman insanlar benim Allah olduğumu bilirler. Musa ve Harun nasıl emrettilerse Allah-u Teala o aynısını yaptı. Musa 80 yaşında, Harun 83 yaşındaydı Allah-u Teala konuştuğu zaman. 80 yaşına kadar kabul etme mecburdur ki Midyen'de kalmıştır. 80 yaşına kadar ve bütün referanslar okumaya gerek yoktur. Daha sonra eğer bu basılırsa orada bu referanslar verilecek. Bu kesindir ki Allah-u Teala iki sebep beyan etmiştir bu gecikmenin. Bu geç zamana kadar niye Musa aleyhissalatü vesselam gönderilmiştir? Sebebi budur ki Yüce Allah daha İsrail'in durumunu bilmiyordu.
Ve Allah-u Teala haber aldığı zaman ve ağlayışı göğe çıktığı zaman Allah-u Teala dedi ki oho vah vah vah, bunlar çok büyük zulüme uğradılar ve ben sonunda dinledim. Şimdi karar verdim ki siz geri gidin ve yalnız Allah'ın kuvveti o kadar azdır. Musa diyor ki ben onlara karşı bir suç işledim dediği zaman diyor ki sen aldırış etme, Firavun ölmüştür. Şimdi senin ondan korkmana gerek yok. Allah-u Teala iki sebepten beri bekliyordu Musa'nın yaşlı olmasını. Birincisi, Allah-u Teala tam bilgiye sahip değildi ve tam olarak feryat göğe çıktığı zaman Allah-u Teala karar verdi. Fakat arada Mısır Firavunu engel oldu. Çünkü Allah-u Teala özrünü kabul etti. Evet, tehlike vardı. Fakat şimdi o öldüğü zaman artık o tehlike artık yok olmuştur. Onun için git diyor. Bu hikayesi beyan ettiğim gibi eğer kabul edersek Seti'nin doğum hadisesi tamamen göz ardı oluyor. Çünkü o zaman Seti'nin o ana kadar yaşadığını kabul etmemiz gerekecek. Ve kesinlikle Ramses II. Ramses zamanında doğdu. O kadar zaman buldu ki, fakat bu doğuştan 67 sene sonra olmalı. Eğer Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşından 68 yaşından sonra kadar olduysa Allah-u Teala dedi ki Firavun ölmüştür. O zaman Musa'nın ömrü ne kadar olur? 68 yaş. Ramses 68 seneye kadar hükümranlık yapmıştır araştırmacılara göre. İkinci düşüncüsü eğer Seti zamanında doğduğu değilse Ramses zamanında doğmuştur. Tarihçilerin ve araştırmacıların şu sözü kabul etmemiz lazım. Başlangıçta doğmuştur. Hükümranlıktan bir sene sonra doğmuştur. O öldüğü zaman Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrü en az 66 yahut 68 yaşındaydı. Kabul mu? O zaman Allah-u Teala bildiriyor. Diyor ki şimdi gidin, tehlike yoktur. O zaman peki niye bekledi? Niye gitmedi? 80 yaşına gelince orada geri gitti. 80 yaşında. Bu nasıl Kitab-ı Mukaddes'in Kitab-ı Mukaddes'in beyanatı nasıl kabul edilebilir? Kitab-ı Mukaddes'teki insanlar bir sıfırı ilave ediyorlar. Yüzleri varsa 100 binlerce değiştirdiler. Bir sıfıra ilave ettiler. 2 sıfır değil. Allah'a çok şükür. Kur'an-ı Kerim'in beyanatı ne kadar yücedir onu okuyacağım. Nereye kadar geldiydik? Bu mudur? Kasas. Şimdi onu aklınıza koyun ve ondan sonra tarihi, tefsiri anlayacaksınız, yoksa değil. Onun için biraz izin alarak ben size araştırmacıların tahminlerini ve düşüncelerini de beyan ettim ve Kitab-ı Mukaddes'in çelişkilerine biraz ışık tuttum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Nasıl başka şeye ihtiyaç yoktur. Kendi zatında tam bir konudur. Ve Al-Kasas altında beyan edilmiştir. Kasas, tarihi araştırarak öyle hadiselere gitmek ki gerçektir, hikaye değil. Birçok araştırmacılar Kasas kissenin çoğulu diyorlar. Mastar bu manada da beyan edilir. Ben bunu inkar etmiyorum. Ancak Al-Kasas'ın temel manası araştırarak gerçekleri ortaya çıkarmak. Allah-u Teala diyor ki sizin araştırdığınız gerçekleri siz bilemezsiniz. Biz size söylüyoruz asıl tarih nedir? Bu arada ne kadar kabul edilir, güvenilir bir beyanattır. Bir konuyu ileri sürer bu ayetler ki asla bir çelişki yoktur. Mantık bakımından. فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ أَدُوًّا وَحَزَنًا.
Ben bunu okuduydum. İnne Firavuna ve Hamana ve cunudahuma kanu hatein. Firavun onu iltakatahu, Firavun'un ailesinden birisi onu kaldırdı. Liyekuna lahum aduvan ve hazana. Onlar bilmiyorlardı ki niye onu aldılar. Fakat Allah'ın kaderi karar vermişti. Bu çocuk onlar için bir düşmanlık ve üzüntüye vesile olacak. Hazana çok önemlidir. Düşmanlık oldu. Zamanı içinde doğduğu kral yenilgiye uğramadan aile hüzünün, aile Firavun'un hüzüne girmesine imkan yok. Kur'an-ı Kerim'i daha derinlemesine okumamız lazım. Aduvan diyerek niye bırakmadı? Hüzün niye dedi? Aduv idi, düşman idi. Düşman bıraktı, gitti, kaçtı. Bu yeterli değil. Bunun neticesinde aynı Firavun ki onun zamanında bu çocuk kaldırılıyor. Ailesi mutlaka eziyete katılmıştır ve bu eziyette, sıkıntı da Firavun'un yenilgiye uğrasın ve aynı el ile çocuğu kendileri benimsemişlerdir. Aynı çocuk kendilerini yenilgiye uğratsın. Budur hüzün. Hayırlı kadına gelince onun beklentileri bambaşkaydı. وَقَالَتْ اِمْرَاتُ Firavun'a قُرَّةُ اَنِ لِي وَلَكْ Firavun'un karısı dedi ki bu benim göz bebeğim ve senin göz bebeğin olacak. Kadın bilmiyordu ki Allah'ın kaderi nedir. Ancak li kelimesi diyor. İman ediyor. Ve lak tam olmuyor çünkü orada Allah-u Teala'nın kaderi araya giriyor. La taktuluhu. Bu çocuk saraya girince karar veriliyordu. Bunu öldürelim mi yahut öldürmeyelim mi? Kız onu getirdiği için korunmadı. Saraya girince orada bu kız ne getirdi? Kesinlikle İbranilerin çocuğudur ve kralın emridir ki herkes öldürülsün. Bu kralın evinde nasıl orada yaşasın, bu biraz bunun üzerinde tartışılmıştır. Hazreti Asiye, Firavun'un hayırlı namuslu karısı, Kur'an-ı Kerim ondan çok bahsetmiştir. O araya girdi. Benim ve senin göz bebeğimiz olacak. La taktuluhu. Bunu asla öldürmeyin. Asan yanfa'ana o nattekhazahu veladan ve hum la yaşurun. Daha bu meşhur olmamıştır. Olabilir belki biz onu bize oğlan edilelim ve insanlar bilmesinler bu ne oluyordur. Bu şey anlatıyor ki o kadının evladı yoktu o ana kadar. Sonradan doğmuş olan diğer kadınlardan olmuş olabilir. Belki daha sonra bir oğlan doğmuş olabilir. Fakat çelişkili değildir bu. Başka bir hadise bu var. Firavun'un yaşı eğer 18 ise tahta çıktığı zaman bir sene içinde bu hadise oldu. O zaman birçok çocuk doğmuş olabilir. Buna imkan yok. Onun kızın ailesi ilk Firavun'un bir kızı olabilir. Kur'an ondan bahsetmiyor. Ala Firavun diyor. Alı Firavun onu aldıydı. Alı Firavun onu getirdiydi. Alı Firavun da birçok kız, eski Firavunların kızları haremler olurdu. Aile büyüktü. Firavun'un ailesi orada piknik yaparlardı. Onlardan birisi onu aldı ve benimsedi. Saraya gelince bu çocuk karar veriliyordu. Bunu öldürelim. 2 defa Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam korudu. Ve Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki tekrar 2. defa, 1. defa, 2. defa bu sık sık var. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bu konuyu akıcı bir şekilde beyan eder. 2 defa niye yapıyordu?
ne alaka vardır iki defa. Hazreti Musa iki defa kekelemeydi. İki defa konuşuyordu. अंदाज में जारी है। Bu çok tuhaftır. Hazreti Musa ile birlikte iki konusu çok enteresan bir şekilde vardır. Öldürülmekten korudu ve Asiye ona sebep oldu. O ana kadar onun evladı yoktu. Sonradan olursa uzak değil. Çünkü o ana kadar mümkün değil. Bunun çocuğu olsun. Sonra Allah-u Teala der ki ve asbaha fuadu umme Musa fariga. Musa'nın annesinin kalbini biz ona feragat verdik. En kada latubdi behi laula arrabat. Musa'nın annesi inkadat latubdi behi. Eğer Allah-u Teala kendisine sabır vermiş olmasaydı olağanüstü bir şekilde kalbine feragat verdi. Yoksa o kadar üzüntü vardı ki oğlanından ayrıldın. Eğer üzüntü belli olsaydı ve o da ağlasaydı Allah-u Teala'nın kaderi ki mesela oğlanını geri alacak, bu olamazdı ve Allah-u Teala'nın planı yok olurdu. Laula rabatna ala kalbeha kadat latubdi behi. Eğer biz onun kalbini kuvvetlendirmeseydik belki bu sırrı açığa vurabilirdi. Letakuna minel muminin, ki onun imanı daha da çoğalsın. Bu çocuk kurtulacak ve büyüyünce büyük yüce işler yapacak. Buna onun imanı daha çoğalsın. Ve kalet le uhteha kussihe ve basarat behi an junubin ve hum la yashurun. Bu ilk hadise beyan ederek bizim okuyucunun düşünden bu tehlike uzaklaştırılmıştır. Çocuk gidiyor. Boğulmasın. Bazen önce teselli veriliyor. Hiç korkma. İnşallah Teala saraya kadar girecek ve oraya gidince benimsenecek. Şimdi geri gelerek Allah-u Teala geri getiriyor. Anneden ayrıldığı zaman nasıl oldu? Diyor ki Uhtehi onun oğlanın kız arkadaşı ne dedi? Ablasına dedi ki bundan arkasından git. Kussiye, al-Kassas, araştırmak. Oradan Kussi kelimesi çıkmıştır. Fabasarat behi an junubin ve hum la yashurun. Bir uzaktan gözetliyordu. Bu tahta nereye kadar gidiyor? Ve kimsenin bilmesine izin vermedi. Bununla o kutuyla bir alakası var mı yok mu onun bilmelerine izin vermedi. Ve harramna aleyhil maradiye min qablu. Ve daha önceden biz onun süt verenlerin hep süt annelerini haram kılmıştık. Daha önce bir gün geçti. Biz ona dedik ki sen onu al ki senin sütüne alışsın. Başka bir süt veren annesini kabul etmesin. Birkaç aylık annesini o kadar Hazreti Musa alışmıştı ki başka bir süt annesini kabul etmezdi. Allah diyor ki biz daha önceden bunu temin ettiydik. Fakalat hal adullukum ala ahli beytin yakfulunahu ve hum lehu nasihun. Süt vermek hadisesi saraydan önce saray dışında mıdır ya saray içinde midir? Bu saray dışında olmuştur diye düşünüyorum. Yoksa bu kız kardeşi sarayın içine nasıl girdi? Direkt olarak oraya geçsin ve desin ki İsrailoğulların bir kızı nasıl sarayın içine girebilir? Ve sonra oğlan ağlıyordu. Oradan nehirden alınmış olan ona hemen süt verin deniyordu. Bir süt veren birisi varsa getirin demiş olabilirler. Kadınlar gelmiş olabilir. Hiçbirisinin sütünü almamıştı. Çocuk aynısını yaparlar. Ben süt içmeyeceğim.
O zaman bu görüyordu. Çünkü beraber idi. Kız dedi ki ben söylemeyeyim mi? Ben biliyorum bir kadını. Çocuk doğmuştur fakat kız belki zayi olmuştur. Onu niye biz onu şey yapmayalım? Böylece kendi annesine yol göstermiştir Kur'an-ı Kerim'e göre. Allah ahle beytin yakfulunehu lekum ve hum lehu nasihun. Ehl-i beyt bulursunuz. Bunun üzerinde fikir alınmıştı fakat hemen ona bağlı kalmadılar. Saraya götürüldü. Orada öldürelim mi öldürmeyelim mi diye karar verildi. Sonra kızın hatırlarına, akıllarına geldi. Filan kadın var, onu şey yapalım. Böylece Allah-u Teala diyor ki radadnahu ila ummihi lekay ta'akkarra aynuha ve la tahzana ve li ta'lama anna va'dallahi hakkun velakin aksarahum la ya'lemun. Biz böylece onu kendi annesine geri gönderdik. Bundan apaçık anlaşılıyor ki o devirde vet nursiz olurdu. Süt veren anneler. Resulullah zamanında da bu aynen böyleydi. Onlar kendi evlerinde değil, kendi evlerine çocuklar oraya gönderilirlerdi. Hazreti Halima ile de aynı hadise olduydu. Hazreti Resulullah'ı kendi evine götürdüydü. Bu eskiden beri var olan bir anne vardı. Firavun zamanında da bu aynen böyleydi. Dedi ki ev ahalisi de iyidir. Yakfulunehu. Biliyordu ki eğer süt sözü kabul edilirse tartışılacak ev nasıldır? Çirkin bir ev midir? Teselli verdiği ev. İyi insanlarda ben size teselli veriyorum. Orada güzel terbiye görecek. Başlangıcın zamanı sarayda değil çocukluğu annesinin kucağında geçmiştir. Oradan terbiye bulmuştur. Ve anne kefalet etmiştir. Daha sonra bu yaşa gelince ki süt artık kesilsin ve çocuk aslına geri gönderilsin. O zaman asıldan sonra gerçek asıla kadar geri gönderilmiştir. Böylece biz ketakarra enuha onun gözü ve üzüntü etmesin ve bilsin ki Allah-u Teala'nın verdiği söz doğrudur. İnsanların çoğu bunu bilmezler. فَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَاسْتَوَى آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Musa balık olunca, yetişkin olunca ve kuvvetlenince biz ona hikmet öğrettik ve bilgi verdik. Bu daha peygamberlikten bahsedilmiyor. Bu ama çok yaşlı yani 40 yaşına kadar 20 yaşından sonraki için bir daha uygundur. 13-15 yaşındaki çocuk yerine. Ve dakhalal medinete ala hine gafletin min ahliha. Medine şehre girdi. Hine gafletin min ahliha, insanlar daha uyuyorlardı. Kitab-ı Mukaddes diyor ki dışarı çıktı ve bildi. Bu anlaşılıyor ki saraydaydı. Saraydaki insanlar kavim ile birleşmek istemiyorlardı. Onun için Hz. Musa aleyhisselam sabahleyin daha karanlık varken insanlar uyuyorlarken dışarı çıkıyordu. Belki yürürdü ve bazı kavim aynı kavimden olanlarla da görüşürdü. Allah yine gafletin min ahliha veceda fiha raculene yaktatilan. O bu manzara anlatıyor ki orada iki dövüşme vardı ve dövüşmeye yakalanmaması mümkündü. İnsanlar da uyuyorlardı. İki insanla dövüşüyorlardı. Birisi bunun kavminden, birisi yabancıdan. Hz. Musa yardım etti ve hiç korkmadan yardım etti. Kitab-ı Mukaddes dedi ki sağa sola baktı. Baktı mı bakmadı mı zaman zaten öyleydi. Hiç kimse görmüyordu.
फस्तगासहुल्लज़ी मिन शियतिही, पहले फरमाता है हाज़ा मिन शियतिही व हाज़ा मिन अदुव्वे, Fastagasahullazi min şi'atihi. हम कौम Önce diyor ki haza min şi'atihi ve haza min aduvve. Bu bunun bir kavminden idi ve öteki onun düşmanlarındandı. Onun kavminden yahut kabilesinden olan yardım için yardım istedi. Fevakazahu Musa fekaza aleyhi. Musa onu bir tek बड़ी शान के साथ vuruşla onu öldürdü. Balaga aşuddahu. Bu şanlı bir şekilde Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın zatında idi. Çok kuvvetli bir genç idi. Onun için kız dahi kaviyundan bahsetmiştir. Güçlü bir insan idi. Ancak emindir. Ve şerafet, uysallık var. हालत में उसने Kötü bir insan değil. मुकाला हाज़ा मिन अमल Kur'an-ı Kerim diyor ki böyle bir durumda dövdü. Kâlâ hâzâ min ameli şeytan innehu aduvun mudillun mubin. O zaman Musa Aleyhisselatü Vesselam o kadar insan hukman ve ilman elde ettiydi. मेरी कोई नियत Utandı. इन्नहु अदुव्व Dedi ki bu şeytan bana yaptırdı. Benim niyetim yoktu. गुमराह कर İnnehu aduvun mudillun mubin. Şeytan insanın düşmanıdır. Saptırandır ve apaçık saptırandır. Kâle Rabbe inni zalamtu nefsi faghfirli faghafarallah. İnnehu vel gafurur rahim. Hemen Allah'tan bağışlanmasını diledi. छोड़ गए थे, अल्लाह बेहतर Dedi ki kumma tepesine o naaşını होता है, लाश को उसी तरह छोड़ा है, gömdü diyor. चले गए हैं, Nereden bildiler insanlar? लेकिन जो पैदा हुई Naaşı bıraktı aynı şekilde birisi görmemiştir. Fakat istiğfara yöneldi काला रब्बे बेमा ve öyle istiğfar eyledi ki Allah-u Teala affetti. ज़हीर दिल Kâle Rabbe bima an'amte aleyya falan akuna zahiran lil mucrimin. Ya Rabbi sen bana yardım ettin. Ben şimdi asla suçlulara yardım etmeyeceğim. कहता कि यही है, Anlaşılıyor ki मैं गलती onun suçlu oluşu konusunda Hz. Musa biliyordu. Bunu yaramaz budur. Yoksa masumu öldüremezdi. Sonra ertesi gün ne olay oluyor? Söz verdi. Fa asba fil medinesi khaifen yatarakkabu. Şimdi asıl konudur. Medine dışarı çıktı fakat korkusu dahi vardı. Sağa sola bakıyordu ikinci gün. Kitab-ı Mukaddes'e birinci gün beyan ediyor. Feyzallah zistan sarahu bil amse गुजरे हुए yastasrehuhu. उन्हें मदद के Birdenbire aynı adam चीख चीख कर उनको बुला रहा है, dün yardım için çağırdığı zaman yine bağırıyor ve yardım istiyor. मूसा ने कहा मैं पहचान गया हूँ, Kâle lehu Musa innaka lagaviyyun mubin. रवि गुमराह Ben anladım. Sen açık sapıksın. फलम्मा अरादा अन यब्तश बिल्लज़ी Ancak kavmin sempatisi o kadar fazlaydı ki ma aradan yapteşe billazi huve min aduve. Dünkü verdiği sözü unuttu. Allah-u Teala verdi. कर चुके हैं अल्लाह से कि मैं Peygamber olmamıştır daha. जालिम शरीर की मदद नहीं करूंगा। Tanıdı ve söz verdi. मोहब्बत इतनी गालिब थी दिल पर Bir daha ben asla bir yaramaza yardım etmeyeceğim. कि मैं उसको Fakat kavmin sempatisi o kadar üstündü ki irade etti ki ben onu yakalayayım. Yapteşa इसमें ये गुंजाइश है मूसा की, bataşa yakalamak olur. उसको अलग कर Belki bu Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında bu mana çıkıyor ki onu ayırsın. Öldürmek istemesin. Bu arada Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın lehinde हद तक दखलंदाजी करना चाहिए। verdiği söze aykırı davranmadı. Onu hatırlıyordu. Yalnız korumaya kadar araya girmek istiyordu. Dövmek için değil. Vakazalarından bahsedilmiyor. हाथ भी ने डाला था तो वो बोल पड़ा, Kâle ya Musa aturidu en taktulani kama katalta nafsen. मेरा इरादा है O adam hemen dedi ki ey Musa sen dün birisini öldürdüğün gibi beni de mi öldürmek istiyorsun? O zaman Musa dedi ki bu बोल बैठा है और अपना गुनाह मेरे जिम्मे डाल बैठा gavi लड़ ये रहा था, इत्तफाकन हादसा हुआ, benim sırrımı açmıştır ve kendi günahını bana ilave etmiştir. İnsanlar biliyorlar हाँ रजुल ve şimdi artık hiç kimseden gizli değildir bu. तुरीदु Ve ca'a raculun इन तुरीदु इल्ला अन तकून जब्बारन फिल अर्द व मा तुरीदु अन तकून
in turidu illa an takuna cebbaran fil ardı ve ma turidu an takuna minel muslihin. Apaçıktır ki sen yalnız cebbar olmak istiyorsun. Bir diktatör gibi ortaya çıkıyorsun. Zalim birisisin. Sen ıslah etmek istemiyorsun. Senin niyetin ıslah değildir. Bundan Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi korktu ve tekrar istiğfara doğru yöneldi. Bir yerde gizlendi. Evine geri gitmiyor. Ve ca raculun min aksal medinete. Medine'nin öbür köşesinden adamın birisi koşa koşa geldi. Öbür kral Mısır'ın firavunları ve kral ailesinin yaşadığı kenar. Birisi fakirlerin evleri vardı. Orada Hz. Musa'nın kavmi vardı. Aksal Medine onun içindendi ki oraya kadar birisi gidemiş, orada yaşayan, bilgi almış olan birisi oradan geliyor ve Musa'ya haber veriyor. Ya Musa innal mala ya tamiruna beka le yaktuluka fakhruc inni laka minen nasihin. Bunda bir zikir yok ki İsrail'in kavminden idi. Hz. Musa o sarayda yetişmiştir. Birçok dostlar olacak, mizacında güzellik ve çekicilik vardı. Diyor ki ben koşa koşa geldim. Orada şöyle tartışıyorlar. Karar veriliyor ki seni öldürecekler. Onun için nasihat olarak sana söylüyorum. Kaç buradan. Seni yakalamalarından önce. Bundan anlaşılıyor ki geri gitmediği zaman kendi düşüncesine sahip olan güvenilir insanlara mesaj göndermiş olacak. Ben buradayım. Bir şey olursa bana haber ver. Bundan istifade ederek gizlendiği yere kadar bu adam gelmiştir ve sabahleyin erkenden haber vererek geri gitmiştir. فَخَرَجَ مِنْهَا خَائِفًا يَتَرَقَّبُ. Musa Aleyhisselam oradan çıktı korkulu olarak ve sağa sola bakınarak, birisi beni görmesin, ve dua ederek قَالَ رَبِّ نَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Ya Rabbi, beni bu zalimin kavminden necat ver bana. وَلَمَّا تَوَجَّهَ تِلْقَاءَ مَدْيَنَ. Medyen şehrine doğru. Kur'an-ı Kerim Medyen diyor. Onun için ben de Medyen diyorum. Kitab-ı Mukaddes'te Midyen yahut Midyan diye yazmıştır. Madyan'a doğru yöneldiği zaman قَالَ أَسَى رَبِّي اَنْ يَهْدِيَنِي سَوَاءَ السَّبِيلِ. Uzak değil ki Allah beni ortadaki bir yol, doğru yol, mütevazın yol yahut sırat-ı müstakime Allah-u Teala bana yol göstersin. Umarım ki Allah-u Teala mutlaka yardım edecek. وَلَمَّا وَرَدَ مَا مَدْيَنَا. Medyen suyuna geldi, pınarına geldiği zaman ki orada insanlar suluyorlardı kendi hayvanlarına. O zaman insanların pınarları ortak olurlardı. Orada hem su içerler hem de hayvanlara su verirlerdi ve yabancılar araya giremezlerdi. Onların mülkü olurdu. Oraya gittiği zaman ma'a Madyana kâle asâ Rabbi vecada aleyhe ummetem minen nâse yaskûn. Çobanlar orada vardı zaten ve büyük bir topluluk vardı. Onlar kendi hayvanlarına su veriyorlardı. Ve vecada min dûnehum umra'ateyne. Onlardan uzak bir yerde, bir kenarda iki kızı dahi gördü. Onlar beklerlerdi. Kâle mâ hatbukuma. Sebep nedir? Siz niye burada duruyorsunuz? Kâle ta'lâ naskî hastâ yusdera riyâv. Bu çobanlar işlerini bitirmeden biz su veremeyiz hayvanlarımıza. Ve abuna şeyhun kabir. Babamız çok yaşlıdır.
Burada Şeyh-i Kabir'den bahsediliyor ki Kitab-ı Mukaddes'te dahi vardır. O kadar yaşlıydı ki baba और बेटा कोई नहीं है जवान dışarı çıkarak hayvanlarına dahi su dahi veremezdi. Ve oğlan yoktu o zaman. तलाश की जरूरत Onun için daha önce beyan ettiğim sözün senedi vardır Kur'an. Çünkü Kitab-ı Mukaddes'e bakmamıza gerek yok. Çünkü çelişkili sözle söylüyor. Çok yaşlı olduğunu diyor. Ve ondan 40 sene sonra daha koştuğunu beyan ediyor. Ve Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarıyla birlikte ona gidiyor. Çıkıştan sonra. का इन लोगों ने सत्यानाश कर Onun için Kitab-ı Mukaddes'in tarihine girerek bu herifler tarihi bozdular. Öyle çelişkiye koydular ki Müslüman müfessirler dahi genellikle aradaki zamanda değil Ahmedi müfessirler dahi bu zorluğa girdiler. क्योंकि बराह रास्त अहमदियों Kitab-ı Mukaddes'in referansları ki bu araştırmacıların çıkardığı neticeler Ahmedilerin araştırması değildi. Mecbur idiler referans vermeye. नहीं सोचा उस वक्त यह इल्म नहीं O araştırmalara güvenmelerinin sebebi buydu ve düşünmediler, bilmiyorlardı ki bu araştırmacıların delilleri खुदा की tarih ile değil खुदाई के बाद yahut Mısır'ın बल्कि बाइबल के जो हवाले हैं etimolojisinden değildir. इजिप्ट की तारीख को उन्होंने पहले मसमूम Kitab-ı Mukaddes'in, Bible'ın referanslarına güvenerek जो नतीजे Kitab-ı Mısır'ın tarihini bozdular ये इजिप्टोलॉजिस्ट है ये इस्लामी ve ondan sonra neticeler bir bilgin, bu bilgin filan Egyptologist'tir, Mısır tarihin uzmanıdır. Bir insan kendisi araştırmadan onları red edemezdi. Ancak पर तो बनाए eskiden kimse bunu तस्वीर का önce bir resim çeksin ve imkanlı bir resim hazırlasın तारीख ve Kitab-ı Mukaddes'in tefsiriyle araştırsın ve Mısır tarihiyle de araştırsın. इसलिए मैं समझता हूँ Beyan edilen onların resimleriyle karşılaştırsın. Onun için ये झगड़े खत्म हो ben diyorum şimdi zamanımız var. Biz açık olarak size beyan edelim ki bu artık bitsin. Ve bu eğilim filan muharrir bunu yazdı, mutlaka bu olmuş olacak, filan bunu yazdı. Bunu iyi anlayın ki bu yanlıştır, mümkün değil bunların yazdıkları. Kur'an-ı Kerim ona mukabil अब ये देख लें ve iç şehadeti o kadar kesindir ki bu böyle olamaz. Şimdi bakın 80 साल Peaks Commentary diyor ki 80 yaşındaydı geri geldiği zaman. तो 40 80 yaşında geldiği zaman शादी भी नहीं हुई थी 40 yaşında oraya gitti. 40 yaşında oraya gittiği zaman şimdiye kadar evlenmemişti. अजीब सी बात नजर आती Oraya gidince ilk defa tartıştı है ऐसी नाम ve çok tuhaftır bu. उस जमाने के Ancak से मुतसादिम जरूर इतने लंबे kabul edemeyelim de değildir. Kabul edemez de değildir. O kadar uzun insanlar bekar kalmazlardı. उनके 20-25 belki bir sene az yahut çok olabilir. वहाँ जाके Bekar bu olabilir. Coşkulu tabiata sahip. Sonra मजबूत जवान है और नाजवान है मगर ईमान kızlardan birisinin buna dikkat etmesi, bir genç vardır, güzeldir, yakışıklıdır fakat imanlıdır. Bu gösteriyor ki कि वो बहुत बूढ़े bütün bunlar yanlıştır ve Kur'an doğruluyor ki çok yaşlıydı. O kadar yaşlıydı ki dışarı çıkamazdı. तो ये एक संगीन है इसको याद Bunu hiç unutmamamız lazım ki sonra biz karşılaştırma yapacağımız zaman bu bir temel taştır. Bunu hiç unutmamamız lazım. का जिक्र नहीं ये नहीं कि वो उसने Fasakalahuma मालूम होता है वो गडरिया थी कोई bir tartışmadan, dövüşmeden bahsedilmemiştir. औरतें हैं याद Çobanlar dahi terbiyesiz insanlar değildiler. आगे जाके पता चला Kadınların hayası fazlaydı. अगर उनको Kadınlar çok hayadar kadınlardı. हज़रत मूसा ने आगे बढ़ के काम किया किसी ने बीच में Namuslu kadınlardı. से मुखालफत नहीं की आराम से Hz. Musa कार्य कर दिया araya girdi ve hiç kimse kendisiyle वहाँ
dövüşmedi ve izin verdi hayvanlarına su vermesine. Orada dua etti. Rabbe inni lema anzalta ileyye min khairin fakir. Ey benim Rabbim, bunlardan bir şey beklemiyorum. Bir insan birisine minnet ettiği zaman tabii kalbinde bir düşünce olur ki buna mukabil bana bir mükafat yolu açılmıştır. Ve şimdi umarım ki mutlaka bir netice varacağım. Hz. Musa dua ediyordur. Allah-u Teala'ya güveniyor. Allah-u Teala beni zayi etmeyecek ve benim için bir yol çıkaracak. Bu dua ile bitiyor. Rabbi inni lema anzalta ileyye min khairin fakir. Ben her ne istiyorsam senden isteyeceğim. Başkasına ben güvenmiyorum. Bilmiyorum ki benim için daha uygun olan nedir. Onun için benim sana yalvarıyorum. Benim için uygun olanı bana nasip et. Lema anzalta ileyye min khairin fakir. Ben ona muhtacım. Bilmiyorum ki neyi isteyeyim, fakat biliyorum ki sen her ne verirsen ben ona muhtaç olacağım. Bence bu en önemli Hz. Musa'nın hayatındaki bir konudur. Bütün bu konuları halletmiştir bu dua. Güzel bir aile verdi, iyi bir karı verdi, namus verdi, ne peygamberlik verdi. Çünkü Allah'a bıraktı. Ben o zaman her şeyi vereceğim. Benim nimetim buradan başlayacak. Ve itmam-ı nimet nebüvvettir. Senin bütün sözlerini kabul edeceğim. Sana peygamberlik vereceğim. Bu duanın kabul edilişini gösteriyor. Allah-u Teala tarafından dua kabul edilişi budur. Facat ehdahuma, bu dua etti. Onlardan bir kız tamşi elastihyain, haya ile yürüyerek geldi. Çok namuslu. Bundan ben anlatıyordum ki iki kız yalnız korkudan değil, tabiatın uysallığından dolayı ayrı kalıyorlardı ve erkeklerin arasına girmezlerdi. O geldi ve dedi ki inna abi yaduka, benim babam seni çağırıyor. Le yecziyaka acra ma sakayat alana, sen bize bizim yerimize hayvanlara su verdin, onun ecrini sana versin. Bunun üzerine Musa kendisi istemişti. Dua neticesinde olduğu için yürüdü. فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصَ, oraya gitti ve kayınpederine bütün hikayeyi anlattı. Ben kimim, nereden geldim, nasıl hadise oldu. Bundan anlaşılıyor ki orada aynı dil kullanılıyordu. Mısır'da kullanılan dil. Yahut en azından Hibru, İbranice, İsrailoğullarının dili burada da vardı ve dairesi genişti. Çünkü külfetsizce kendi konusunu beyan ettiği bir tercümana ihtiyaç duymadı. Kâle lâ takhaf necâte minel kavmiz zâlimîn. Medyen'e kadar Mısırlıların o etkisi yoktu orada. Onun için teselli verdi. Sen güzel yere geldin. Sana emniyet Allah-u Teala verdi. Korkmaya gerek yok. Necâte minel kavmiz zâlimîn. Zalimlerin kavminden kurtuldun. Şimdi bakın Hz. Musa'nın duası neydi? Necceni minel kavmiz zalimin. Rabbe necceni minel kavmiz zalimin. Allah-u Teala böylece Kur'an-ı Kerim'de ne güzel rabt vardır, bağ vardır. Bir dua ve onun kabul edilişi ve aynı kelimeler hatırlatıyor ki bu ne ile alakalıdır? Hz. Şuayb aleyhisselam, peygamber Şuayb değil, Şuayb beyan ediliyor ismi. Kahin idi. Onun dilinden aynı kelimeler Allah-u Teala çıkarttı. Necâte minel kavmiz zalimin. Kâlat ehdâhuma. O zaman o bilmiyordu. Onlardan birisi. Allah-u Teala hayası vardı. Namuslu, anlatmıyor ki kimdir. Fakat birisiydi. Ya abat istacirhu. İnne khayra men istacartal kaviyyul amin. Ey baba, ey benim babam,
bunu istihdam et, yani onu hadim hizmetçi olarak al. Çünkü hizmetçinin iki tane özelliği olması lazım. Kuvvetli ve emin. Emin kelimesi şundan beyan edilmiştir ki Hz. Musa aleyhissalatü vesselam hakkında güzel fikir vardı. Fakat kötü bir düşünce aklına gelmedi. Babası tehlike duyabilirdi ki bir yabancı bir erkek burada kalırsa ben onu hizmetçi alacağım. Benim kızlarım nereye gidecek? Kız diyor ki ben baktım, benim düşünceme göre bundan asla tehlikemiz yoktur. Kuvvetlidir ve emindir. O kadar latif Allah-u Teala'nın yollarıdır. Kitab-ı Mukaddes'in hikayesine bakarsanız mukabele edin, karşılaştırın. Hiçbir nispet yoktur. Kala inni uridun o an unkeha. Tamam ama nikahtan sonra yapacağım, daha önce değil. İnsanlar dikkatsiz ederler, evdedir. Orada tesettür etmezler ve onun kötü neticeleri olur. Gelenlere izin verdi. Burada birçok hadise oldu. Mesele yok, iyi bir çocuktur. Eve geldi ve musibete soktu. Bazı yabancılardan dahi dikkat etmediler. Hristiyanlar, Sihlerden dahi dikkat etmediler. Gelin bizim eve gel. Ve kızı mahveder o öyle genç. Kur'an-ı Kerim'den ders almazlar ve okumadılar. O zamanda dahi daha tesettür emri yoktu. Öyle korunmanın bugünkü şekilleri yoktu. Ermiş olan birisi kabul edeceğim fakat bu şartla ki bunlardan birisini evlendireceğim. Bunun yanında uygun değil ki benim yanımda yabancı birisi kalsın. Kur'an diyor ki onunla birlikte bir şart beyan etti. Ehdabna tayya hatene ala antacurani samaniya hicac. Bu şartla ki 8 seneye kadar sen bana hizmet et. Çok yaşlıydı. Kur'an beyan ediyor. Kur'an dahi kabul ediyor. 8 yaşına kadar ben yaşayacağım yahut 10 sene yaşayacağım. Bunu sebepsiz olarak ben fazla bir şart koymayayım. Şart budur ki 8'den az olmasın. Fakat eğer sen istersen ve canın kabul ederse ben de yaşıyorsam 10 seneye kadar sen burada kalabilirsin. Ondan sonra daha ileri gitmiyor. Ama uridu ana şukka aleyka. En atmamta aşiratın famin indik. Eğer 10 sene kabul edersen kendin kabul edersin. Ben sana bir zorluğa, ben seni sokmayacağım. Taşıyamayacağım bir yük sana taşıtmayacağım. Sateceduni inşallah mine's-salihin. Sen kesinlikle beni hayırlı insanlar arasından bulacaksın. Ben iyi bir insanım. Sana iyi muamele yapacağım. Kâla zâleka beyni ve beynak. Musa dedi ki bu benimle senin aramızdadır. Kabul ettik bu anlaşmayı. Ayyamal acelene kadayto fala udvana aleyya. Bunlardan hangisini ben kabul edersem ben aşırılık yaptığımı diyemezsin. İstersen ben 8'den sonra hemen bitireyim yahut 10 seneye kadar burada kalayım. Vallahu ala ma nekulu vekil. Buradaki fark bak. Fakat bir peygamber olacak olan insanın konuşması daha üstündür. Benim salih oluşuma güven diyor. Musa diyor ki Allah şahittir, ben söylediğimi mutlaka yerine getireceğim. Peygamberlik amareleri bellidir. Hukmen ve ilmen verilmiştir kendisine. Ve çok yüce bir insan olacak. Ben Allah'a tevekkül ediyorum. Vallahu ala ma nekulu vekil. Biz her ne diyorsak sen ve ben ikimiz üzerinde Allah vekildir. O gözeticidir. Eğer bugün değil yarın niyetimiz olursa Allah-u Teala mutlaka üzerimizde tanık olacak. Falamma kaza Musa'l acela ve sara be aleyhi. Şimdi bakın. Musa bu müddeti tamamladığı zaman
8 yaşında 8 sene sonra tamamlanıyor. Sara ve Alehi kendi ailesiyle birlikte yürüdü. Fakat Mısır'a doğru değil. Bu düşünce doğru değil. Kendi kayınpederinden ayrıldığı zaman ayrı bir ev edinmek istiyordu. Çünkü Mısır'a gitmek için Allah-u Teala emir verdi, o zaman gitti. Ve o zaman dahi korkuyordu. Anlaşılıyor ki Sara ve Alehi olayı, insan hayvanları otlattığı zaman beraber götürmez. Zaman bitince tamam, şimdi ben sorumluyum, ben kendi evimi, yuvamı kuracağım. Ve yürüdü ve bu arada bir yolculuk yaparken bir dağ üzerinden bir ateş gördü. Anasa min canebi ture nara. Anasa hissetti bir ateş varcasına. Belki uzak bir yerdir. Manevi bir nur ateşiydi. Onun için onu tam olarak ateş görmüyor. Ateşe benzer bir şey görmüştür. Orada bir aydınlık görmüştür. Kâla li ahlihim kusu inni anastu naran. Siz burada bekleyin. Ben ateşi hissediyorum. Anasa görmek dahi beyan edilmiştir. Burada aslında mesela birisi bir şey varsa hissediyorum. Bu meal daha uygundur. Hissetmek. La'alli atikum minha bi haberin o cezvetin minen nare. O zaman ateş yoktu yanında. Evden çıktıydı belli bir yöne doğru. Fakat bilmiyordu ki nereye gideceğim. Ve elinde malzeme dahi yoktu. O zaman diyor ki belki ben bir ateşin yanında insanlar olur. Belki oradan bir haber alacağım ki nereye gitmek uygun olacak. Hangi bölgeye gidip yerleşeyim. Yahut onlardan bir ateş getireceğim ki bizim işimize yarayalım. Biz ateşi tutuşturalım ve geceyi iyi geçirelim. Gece kesindi. Ateşin öyle gözmesi la'allakum tastalun ki siz ateşi belki yolculuk esnasında olmuştur. Falamma ataha nudiye min şatil vadil emane. Oraya gidince Vadil Eman, mübarek vadi vardı. Eman sağ tarafta vardır. Onun bir kenarından fil bukatil mübarekate, mübarek bir yerden, buka bir hıyula, bir daire vardır uzayda. Allah-u Teala diyor ki mübarektir. Mineş şecerete. Ağacın bir mübarek bölgesinden o nur çıkıyordu. Nasıl ses duydu? Nudiya çağrıldı. Ya Musa inni enallahu rabbul alamin. Ben kesinlikle Rabbim, bütün cihanın Rabbi benim. Allah'ım. Ve Kitab-ı Mukaddes'te vardır ki bir melek vardı. Ve daha sonra Allah-u Teala'ya intikal ediyor. Kitab-ı Mukaddes. Allah-u Teala diyor ki Allah-u Teala'nın sesiydi. Ancak Musa hissetti ki sanki mübarek yerden ses geliyor. Ağacın bir kenarındaydı. Orada aydınlık vardı. Nur vardı. Allahu Rabbul Alamin diye tanıtmıştır Allah kendisini. Kitab-ı Mukaddes diyor ki sonuna kadar Musa ve Allah-u Teala tartıştılar. Tekrar ettiler. Sen beni gönderiyorsun, ben ona ne diyeceğim? Kim beni gönderdi diyeceğim. Sen bana söyle.
वो जो है Allah-u Teala ismini söylemek istemiyordu. De ki जाके फिरौन को कहना वो जो है o var ya, उसने भेजा o beni göndermiştir. याहवा Firavun'a de işte o beni göndermiştir. अल्लाह की तरफ वो ज़मीन Şimdi Yahva kelimesi yepyeni bir sıkıntıya sokmuştur insanları. Kitab-ı Mukaddes Allah-u Teala'ya dönüyor. बाइबल का वैसा पढ़ेंगे तो Direkt olarak Allah demiyorlar. वो मूसा पूछ रहे हैं खुदा बता दो सही खुदा Kitab-ı Mukaddes'in o okursan insan gülmekten kendini alamaz. मैंने तेरा देना है De ya Rabbi. Ya Rabbi dahi demiyor. Sen konuşan, senin mesajını vereceğim. Kimin mesajını vereceğim? Allah-u Teala cevap vermiyor. İsmini söylemiyor. De ki işte o var ya, o beni göndermiştir. कितना खूबसूरत कलाम Şimdi Firavun nereden bilsin o kimdir? से तारुफ ये करवा रहा है अल्लाह ताला Kur'an ne kadar güzel kelamdır. तमाम Başlangıçtan beri tanıtıyor. Ben Rabbul Alemin benim. Ben bütün cihanların Rabbi benim. Seninle konuşmakta olan. वन अलक़ अस्वाक और मेरा तुझे ये पहला हुक्म ये है अपना छोटा फेंक दे Ve an alke aswak. लम्मा राहा तहतज़्ज़ु İlk emrin budur. Kendi asanı वल्लम या bırak. Falamma ra'aha tahtazu kana canun valla mudberan ve lam yuakkib. सांस नहीं लिया ऐसा Asayı bırakıp baktı ki yılan olmuştur. İkinci nefes almadan oradan hızlı bir şekilde koştu ve geri dönerek bakmadı ki ne oluyordur. Kaviyun amindir. अजीब आवाज है रब्बुल आलमीन Kuvvetlidir fakat hayret verici bir hadisedir. अल्लाह ताला ने पीछे Rabbul Alemin'in ve asanı atar atmaz yılan olduğunu görür görmez kaçtı. Allah-u Teala seslendi. Ya Musa akbel ve la takhaf. सामने आ İnnaka minel aminin. नहीं तू अमन Ey Musa geri gel. Gel ये चीज तुझे कोई नुकसान ve korkma. Sen emniyet içindesin. Bu sana zarar vermez. उसलुक यदा का फी Allah-u Teala teselli verdi. अपना हाथ Sonra ikinci mucize gösterdi. जेब से मुराद Usluk yadaka fi cebeka. पहलू ये सारे Şimdi kendi elini cebine koy. के साथ लगा दे उसको और अंदर मस कर दे किसी जिस्म के साथ रगड़ दे उसको Kendi bedenine sok ve mes et. Bedenin ile मन गैर sürüş, onu ovuştur. निकलेगा जब बाहर Tahruc beda min gayre su'in. और उसमें कोई बीमारी Dışarı çıktığı zaman bembeyaz olarak parlayacak. तरह का हाथ बताती Ve onda asla bir hastalık olmayacak. Kitab-ı Mukaddes diyor ki mebrus अल्लाह ताला bir hastanın eli gibi. Kitab-ı Mukaddes ile Kur'an arasında ne kadar büyük fark vardır. Kendi peygamberi bir hasta gibi mi gösteriyor? नूर की तरह चमक रही Alam mucize de bir can olmalı, bir şan olmalı. है। इस हालत Bir nur gibi parlasın. Zerre kadar bir hastalık olmasın. वज़्मु में लेकर Bu durumda diyor Kur'an-ı Kerim. हानान में रब का इला फिरौन व मलक Vazmu meleka cenahaka minel rahabe fazane ka burhanane min rabbika ila firavuna ve malaihi. मिनर Daha sonra ताला जब हज़रत मूसा से कलाम करता है ना bunu geri al. Geri minel rahbe. Allah-u Teala konuştuğu zaman थोड़ी थोड़ी मोहब्बत और प्यार çok latifeler olur söz konusu. Hazreti Musa'nın durumunu bilir. को काफी इससे भी डर गया होगा Allah-u Teala sevgiyle kendisini डर के भागा था छोटे से rahbe sen korkaksın bundan da korkmuş olacaksın. Korkmuştun sen. डर के समेटने का जोर से Şimdi hemen geri al onu. हाथ अपनी असली हालत में वापस आ जाए Sen onu geri alacağın zaman senin elin eski duruma alacak. Miner rahab demek çok latife dolu bir kelamdır. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın durumunu göz önünde bulundurarak Allah-u Teala kendisiyle konuşmaktadır. Sonra ne oldu? ये दो तेरे रब की तरफ Fazane ka burhanane min rabbika. और उसकी कौम की तरफ Bu iki senin Rabbin tarafından nişan alamet vardır. Mucize ile belirtiler vardır. Onların liderlerine doğru götür bunları. Onlar kesinlikle fasıktırlar. Şimdi zaman dolmuştur zamanımız. Geri kalanı inşallah Teala tamam mı? जसरार साहब को मेरी बात याद है
Cesval Bey ısrar etmiyor. Cesval Bey benim sözümü biliyor. Fazla uzun değil. Çünkü orada insanlar iftar ediyorlar Pakistan'da. Uzatmamamız lazım. Onun için bu benim söylediğim göre bana işaret veriyor. Yoksa biz uzatabiliriz. Şimdi yarın baki kalanı. İnşallah. Ramazan'dan önce inşallah bundan kurtulmuş olacağız. Esselamu Aleyküm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم